mul on need samad väärtused tegelikult. Minu jaoks on loodus tähtis, minu jaoks on tervis tähtis, minu jaoks on ka, minule ka ei meeldi need industrialiseeritud farmiloomad, keda on piinatud mingit moodi. Neile antakse samat moodi sellist toitu, seda sama, mida veganitele tegelikult. Et nad ei peaks seda sööma, nad peaks olema väljas, nii nagu inimene peaks väljas olema, mitte kusagil kontoris sikene või mingi virtuaalreaalsuses, kunagi selles Tokyo stiilis väikses kirstu suuruses mingisuguses korteris niimoodi. Muidugi sul on munad maha leigatud, enne sa ei saa sinna Tallinnasse. Ja siis sa oled seal ja siis sul on mingi suur ekraan ja sa oled mingis metaversis kogu aeg ja siis sa käid seal tööl ja siis sa käid seal teitidel. Ühest silmast tuleb porno sisse, teisest tuleb lihtsalt nagu mingi Harry Potteri triloogia ja siis tuleb üks heroiin ja siis tuleb selle. Ja siis keegi tuleb vaatab, et noh, kes on võib-olla nagu maalt kusagilt tulnud, vaatab seda, no kurad imelik, nagu mis siin toimub, mis edelma, see on progress, lase inimestel asju nautida. Ja see ongi, see on tänapäeva ühiskond ikka. Täispikkuses intervju Taneliga ja veel palju muud põnevat leiate Vanglaplaneedi vastupanu liikumise lehelt. vanglaplaneet.ee/vastupanu. Aga enne kui sinna tõttate, jagage seda videot ka teistega ning liituge Vanglaplaneedi uudiskirjaga, et kogu oluline info jõuaks ilma sensori vahele sekkumiseta kenasti ka teieni. Sakra patareisel tulistas lembitud mitmel korral ja see lembitatus väga raskes olukord. Ülevalt pommitati ja lennukite pealt ja maalt siis patareid, Sakra patareid tulistasid ja seal lembitul tekis üks nii rooli rikke. Ja seal siis pitkalt tuli signaal tagasi tulla. Aga komander vastas, et ei saa tulla, meil on siin hea olla.